non banghini a-local atum vang amat asapso nangpasiksak ason dokok ajoine si netum lathi charge ta pinangkoklo. Lapen ke kevanbom ahut ta asapso kasiksak dokok amatsi imu akejoi ahile amu abang nelitum pangbop nangkoklo. Lason kasiksak dokok ajoine apotsi nelitum abang asapso duty pina keklem ta asapso e-ok abang chiphirphir ason dok. Lasi kevangji lang abang ke jongsi force abang jongsi pangtangte polongte keraikom aphan ke asapso mate kethedung, asapso kalilo, kethedung abang kasiksak abang thekponlongbomlo. Tadolangso along thengjangthu kanghu athengpi Bolero pickup humni kenepponlo. MR klembangphu Chandra Timung thedung kacherapdun do pura raikom saikhi atum pen kapangthek. West Karbi Anglong District adui ahoi kedai malok patuve ajo humni kanghu agari kenepponlo. Kanghu agari Tata Mobile Bolero pickup, registration number ML04C9936 lapen ML04D3804 henlo pusi Protection Ranger Sikari Enghi pen pachinipon. Humni karthang chong athengpi lake thengjangthu mate pine tree pusi chinidam. Lapen hithi along jordamlo pulotangte lakh 50 an atangka longponji puta pachiniponthu. Kanghu kenepon longlok lake Hamren Range Forest Office lapen Protection Range atum joint patrolling kedam pensi kenepdunlong. Kachinipon atengte Tapat patrolling camp along MR klembangphu Dongkamukam Hankri arong Chandra Timung si bangso adim thedung kacherapdun do puta raikom saikhi atum pen pangthekpon. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Atobe, porphai 1:30 malom la Tadolangso pu adim along, Halang Hemphinat, gari humni netum joint patrolling kedam ahut la Central Range pen protection dam ahut gari humni, la thengpi la pine athengpi kepon ha gari Bolero pickup ML04D3804 lapen ML04C9936 agari hadak Tadolangso alongsi neplong. Lapen agari along la pine a-logs kedo lake market value 50,000, humni pen 50,000 do-i. Humni pen. Lapen laso gari ke netum non, netum arideng si chibilo, anpar non laso apot case register po. Anke non latum aphan la amalik komat mai di, laso apot netum notice sarpo. Anke as per proceedings netum la offence semarpo latum against. Ladak office along baji ko-an nangkele ke? Dak 8:30 lo nangle. 8:30. Eneke atobe 1:30 si ne mati. Anpar gari BS4 agari chabi avete start no, driver kajui. Ama gari kivung kivung si vanlo. Tangte haladak arong, kodak arong? Lake 7 number bo, pining ke. Dolo hala truck, lahai truck ta kalanglo ke, arnisi 12 tarik si neplo. Hala abang 8 tarik. Anpar Bolero pickup dolang ha, Deuri Tinli beat campus alongsi do van de handa pikangkok. Lahai ta do. Labang 7 number offence po. Tobe ajo kenep dam ke public atum reaction abang koson? Public lason kevan longle pu lahai ke, kehang ke public mane la kanghu atum lo he. Kanghu atum. Lason tovar along kabadha dun lahai thengpi pakre road block lahai dolo. Ma lahai pa-clear si netum dak an paledunlo ya. Nelitum pen joijoi pen karjulong, angkrak pen karjulong abang hadak Timung pu amonit lason do pu la, lason mane thengpi kanghu along kacherapdun do pu alam nelitum karjulong. Ma Timung ne. Na dak staff asor Tapat along kedo. Nangtum inquiry de non. High command atum aphan pura inquiry pa bohai non la. Jongsi ahok ahak Timung jongsi involve do pote, angsong la council la sir atum aphan inquiry pa bohai non. Jongsi ahok ahak la involvement do pote, latum action pai na. Lalo. Richard Singh. Ang sa inyo sa inyo. Richard Singh. Pini ladak Mukindur along Tharesopam LP School ahongjai along. Pini Mukindur, Chinthong Mukindur Tisso arong. Ilitum kep asatlang ki-undun atum aphan pu ilitum rong isivet pen chingrumsi ilitum klengdun klengsarpo atum aning kangsam aning karong pen pini ekep asatlang ki-undun atum aphan archo palonlo. Lasi pini ilitum ladak karcho katalon along. along ilitum rong isi sarthe pen chenglok habe pinpo rong asar kedo-an ilitum ining arong pen ladak ilitum chingrumlo. Lasi neli kipuji abang ke lapulo, non nanglitum kepasatlang ke-un ilitum Mukindur along lapu-an ke-ong pen ining karong. Lasi nelitum Mukindur asor ta lapu-an ining karong pen nanglitum aphan arjulo. Lasi nanglitum la-an sose kep asatlang undunlo apot ne la-an sose ne bor-idun thuji, chopathekdunji, lapen ne akangtui angdeng neli dun nangji pu nanglitum bor-isi ako mathadun thu pame nangpo, neli kep asatlang unlo apot ne hem asor aphan ta ne ketheklo pu nangtum chethan ra, nangtum la-an ingtonkok puke nanglitum chokche. Lasi la-an sose nangtum kep asatlang pen angsong along nangtum kodak a-school pen ma nangtum kacharlidun thuji abang ke non nangtum admission apotlo. Bor-idun noi lapen apei apo atum ta un-an pen ke nangtum la admission kelongdunji aphan nangtum bor-i pidun noi. Yani, ilitum ladak Mukindur Thareso apam along riso nimso atum kacharli atum aphan ladak nongnam mate kipi akengphu kapacharjap thekji aphan ladak bang riso nimso atum kapanongpon mate kadokave akorte ingjir atum aphan anta ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Lasi neli ke lapu-an lam kethan kapajir midam thek-oji pu abang kali. Seta amena mena akengphu kacharjap thekji aphan alanglitum kapachesikji lapuson aphansi. Lasi kadokave api apo atum ta osomar aphan kelang nangji mate ke son kapangkre dunve pu abang ke osomar atum aning hang ling klem ta baretji. Lasi kacharli along abang ke api apo ta khoros ri pidun nangpo lapen kacharli along ta charli peme nangji. Lapen non ne la-an angdeng un pen ne ketheklo kechoklo puke alanglitum chipu lam thek lalo, kevangji Mukindur ariso ejang ove kimi atum. Lasi akesar aphurlong atum ke lapuson damlo, ove kimi atum si labangso arong larji larle alangtum arideng si do. Seta alangtum arideng si do puvoiphit seta alangtum kopisi aphrangsi keklem chengji. Keklem chengji bata aphrangsi lo thekvek nang. Lo thek nangji pu alamthe abang le kopi apotsi lo thek nangji pulo. Political pathuji ta lo thek nangji. Business klemji ta lo thek nangji. Lapen nang sorkar voreng varsai le churi dei ta aphrangsi lo thek nangji. Mei meeting along nang hadak nangphan bang nangpahang ta nang aphrangsi lam than thek nangji. Lasi lo kacharli ke non bang 13, bang 16 a student pen bang 13 an pass dunlo. Mesenlo. Seta alangtum aphrangsi abang ke pass lo, kepass chot kali. Nang degree ang kepass ke just angthek aphan chot. Example pudam nang, non nang ke pini ke rong pen nang ke klengdun klengsarpo, committee dolo nang ke klengsarpo lo dei. Halason athaksi non atum ta matric pass lo, nang matric pass oso lo. Seta labang le lang, atum kabor-i abang ke knowledge is power pu, non APHLC atum abang along tin amei along ta kaningje pon, aphrangsi ke nang kamatha ajakong abang dovek. Alo thek seta nang policy making ethe nang, kosonsi nang alo thek seta laso akitap aphan kosonsi kapasolai ni. Hala abang nang chinivek nang la. Lasi pini labangso program kebi anuttin a student aphan ta non kechengsi amo ajai mek damlo, first abang ke student aphan felicitation lo, felicitate alangtum aphan manpeng pen kipi pajir. Lapen dek alangtum student introduction pulo, seta pining masi ilitum labangso program kechengsi lang amatsi alangtum anuttin ke rat aphan introduction mane kapachini. Abang pusitame alangtum class pen than khedetlo. Ade hakum than thelo ta than thek thela. Lasi kevangji arni kepathan thekji pute labangso la non ason a program ilitum dengver ni. Labangso dengde pute rat ke hakun ani ingni chom amei along belek. Lapu pangno tha. Riso ejang atum aphanta neli kardom pajirlo, kardom. Alanglitum, nelitum aphan ko ani kanghon pen, nelitum aphan jo, muffler, lapen fine, nelitum aphan ai pipot, alangtum ta kanghon pen, lapen nelitum ansose pen. Ansose nelitum chepaduk ponpo, lapen non ephrang ba nelitum akangtui angdeng nang charli ponpo pusi ningthelo, lapen non kevangji puthot aningkan asatlang ke kep asatlang ke nelitum aphan tame ansose alanglitum bor-ipo pusi nelitum ta alangtum aphanta, alanglitum aphanta nelitum ning chethelo, lapen lapu kadokave rong isi mekar sarmar sarthe sarlar habibin pu pen chenglok nelitum aphan arnam hirjume nangpipon apot kardom. Ansose neli po amen lake Somro Bey, lapen neli pen amen ke Sika Tissopi. Neli Vothatlangso Higher Secondary School along pensi ke-ep asat nang angdeng an chopapat dunlo. Kardom. Neli men Hemari Tisso, neli Mukindur Baithalangso Higher Secondary School pen ke-ep angdeng an second division an chopapat dunlo. Kardom. Oi, aphanta, ne arnam hirjume pen kardom pajirlo, kardom. Neli men lake Bida Rongpi, lapen neli po amen lake Habe Rongpi, lapen neli pa amen ke Kave Kropi, lapen neli kacharlidun a-school amen lake Vothatlangso Higher Secondary School, lapen neli ke-ep angdeng chepa-un dunlo, lapen hini angdeng mate second angdeng si neli chepa-un dunlo, lapen lapu.